Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 2 tarík August 2020, añí Nur Hawala. Onoráre Rohingya MCN ot. Foila cúrut mazé Rohingya Baiccán Sorot mazé abbar loi zaibar program Bangladec sorkaror torfótti gorér. Bangladece pablike ar sorkare ze honó ekkán hoibó, bordac goró. Bormar Arkanor parliamentotti bút óibolla buliyóre mager. Guru bazaror ezazot diyóre moddima gorér. Cílhalir morar hóbor. Aró kissú endilla gom laganir point ókkol asé, zeddúr foijjonto loi zai fari, ziyánor mazé koumolla kissú faida behtor. Onora zara share, like goró, dil se salamat de dua bekkínolla. Kiyá lam salam lam hóde bou suronir ham. Keén hóde lam sainna lam hóde bou suronir ham. Bou bóle sainna, fainna sainna banai de uggúa galor bútore gola di pok gori roiyé. Ehón hóriye hóde bour gal fuli gel goi dino niya. Boiddo aniyóre zariyóre bóle sainna lam ai. Hóde lam sainna lam, hóde bou suronir ham. Tui kissú laile saile mui kissú fam. Te yaiyo de asé, boiddo ede hoi fare, galor bútore sainna fainna aijje de, fainna fai sainna fiçe aijje de. Te kissú tuáñra link tink ikká tikká share goille, añálla yo faida. Behtor. Baki Rohingya Baiccán Sorot loi zaibolla buliyóre beca beci kucíc noiya guriyóre Bangladec sorkare gorér. Tarattu añára boroí. Ek góror gorba, ek góror mazé maar feçor bái óile udda ek mac raké de. Beci duk hocto goríyore bouse guta mare eçe yó. Maar feçor bái óile zodi beçir bái yó, beçaye mare, beçar bái óile beçiye mare, añár fuaindor rizik ken hái felar. Toh añára hodún Bangladecót mazé aiccí, bout derir otto foijjonto aijja bout din noónne Rohingya. Tóile añára zodi maincótti loiyóre, maincé añáráre rizik di feçar, Allaye der, maincór áta, añára engorí solidde óileyó, ar zonor górot táki diba, foror górot sefor dhor hoódde, yían añárálla buliyóre beci big point. Hámaka yíanoré bordac gorí za foribó. Tóile tará añárálla kucíc gorér, zaga ba zaga nalic der, hotá hoór. Héçe kessú tará faile honó añáráttu inor honó sual nái. Laille saille zodi kessú fa, inor honó añára sual gorónor nadani. Tóile Bangladec sorkare Baiccán Sorot loi zaibó hoóde híanor ekkán motolob asé. Baiccán Sorot zodi loi zaibó hoó, kessú manúic loi giyé yó loi zaibó aró hoór. Faille loi zaibó goi. Lekin loi zaibó hoór mazé ekkán motolob de ki, héçe loi zaibó en hoilé, Bormát loi zaibollá kessú hálot foidó, Bormár mazé manúic foóñsaibollá kessú hálot foidó. Mani hotábattára ókkol sore, UN e saf de, uite mate, ASEAN ola mate, UN ola mate, European ola mate, híinolla kessú, Rohingyalla kessú hamó, kessú tarálla hamó, Rohingyalla beci hamó. Kiyólla? Añára bordac gorí nofarí de, hítararé añára Baiccán Sorot loi zargói de, añára bordac gorí nofarí en hoódduwa. Eçé beci zamila óiye, biyaramor dhor, omuk somuk, ei sei, zodi se kessú hangam sangam goillé, loi giyói Baiccán Soror mazé. En hoilé, loi zargói en hoilé, kessú. Noóile ar honó tháibar zaga, háibar zaga, aramor zaga honó engorí hom de no. Lekin añárar decót mazé uggúa hoó, fukkulottú goru kini aníle, fukkul hoilé honó golotor hotá hoóidde no, ene am maincé hodún hotá hoó, héndilla eriya. Añára ki aró fukkulla noó né? Fukkullar baade udda fukkulla, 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 ar fukkulla, añárar ar fukkulla en hoó. Toi fukkulottú goru kini aníle, fusún kule no thíke. Kiyólla, dóin ali zor dile, funná nikka dóu mikka gorí diyé, zor hái hái gas fáca fáca boi táibo de, ek gal no maribó. E mikka, kiyá, gal hoóñr maille mottón nun hoóñrat fore. Nuna hoóñrat fore. Hétolla fukkulottú goru kini aníle fosín kule no thíki. Nun hoóñrat foille ubáiye ar háito no sawa. Kiyá uite de hóñce hóñce kér háil de óre. Te hétolla ebbairá mariyóre, ebbairá sói, goru íba zorai fela fore, ya, ar íba áñçi fela bol no táke. Baki yó ehón Ruáingga, mutura zagar Ruáingga ín. Te nuna zagat alatul, automatically zodi nuna zaga ódde óile, hoçé kemor mazé, Baiccon Soror mazé, aiyon nuna, zon nuna, héçe bolke faní udda kiniyóre, dram loi loi zai raká foribó. Faní udda dram loi loi zai raká foribó. Batu but loi zai re endilla há foribó de, héndilla udda zu tákibo. Asé bolke. Kiyá mutura óibar rasta nái eçé. Toi étalla buli óre héçe gile thiki no faribó de. Goru kini ainné mane baira baade beggún fura zaibo. Kintu abbar zodi Ruángot Bormát loi zaiyó, nizor elakar mazé héçe mori zaibo hodún. Hétalla duniya olattú beci dhor óiye de. Hín zaga hodún sistem asé, thándar manúic goromot tái no fare. Kiyá Iurópor mazé borofot táke de manúic goromot no ane, prong gorí. Atta kúciye zaiyóre moille mori faribó de. Te goromor gín ikká no za, ikkár gín ikká no za, manúic héndilla. Yá yó hín hé antase añáráre sóoledde duniya olaye. Lekin aijjó añáráre sóoledde yíanor furusa añára fatti faida gorí zana foribó. Añáráre sóoledde yíanor furusa añára ziyán fair yían añáráttu faida gorí zana foribó. Añára faida gorí no zanidde hétolla duniyaye añáráre tong tong dahádde. Tongkis tongkis dahádde. Lekin añára zodi aró kuaccá gorí faida gorí faittám, añára duniyaye añáráre aró sáñt dito, Allaye sáñt diya faito. Incáallah, yá yó der, alhamdulillah, aró dibo yó. Añára Allar uore acá gorí, niyot gorí, nize yó mehénnot gorí. Baki yó onora yó hoóidde yían Bangladec sorkare loi zaibó enkor, age foila cúrut Ruáingga kissú loi zaibó eçé. Murubbi ókkol Ruáinggar matá ola ziín hoór eriya héçe kemor matá ari híin loi zaiyóre daháibou Ruáingga zaibar surot óiye né no. Ar zaga yíanor mazé manúic loi zaibó de hítarare. Toi na ítara Ruáingga zoó hoilé Ruáingga loi loraibó. Manúic zaibar rasta óiye en hoilé Ruáingga loraibó, yá zaibar rasta no en hoilé ítara loraibó. Hítarattú yó bóut tíror sáñte hotá hoó foribó. Ek hát gana bec kom óile koumor fiçó uore foillé yó yían gura koumottú manage gorí za foribó. Ekkán point. Ar dec yíanor mazé añára zettót gorba, hítara decór maincé, tará decór maincé beci dhoilla bodhoilla hoibó. Hawaye haththól háiye, bogaye bogar funor mazé añçá baijjé en hoó. Hawaye haththól háiye, hóde bogar funot añçá baijjé. Honó héen de no, waki bogar gú dola de. Bogar gú dola de. Mazé mikká uggúa hala táke, baki ín dola. Tóile Ruáinggaye ze honókkan golot goríbo, yían nogoríbo. Tará goríbo de hala ham, híin Ruáinggar fiçó uore uçíbo. Ruáingga honó nogorér en nohoóir, lekin Ruáinggaye hoóide mazé mikká uggúa hala táke en hoóidde. Bogar gú dola, héçe mazé mikká uggúa hala táke. Uán fuk tuk, lok tok, há, mas tas háile, híin, ó dola gú uor fúti, dola fainná gú íbar fúti, uá zagói de uá. Ene, toi bogar gú dola mazé uggúa hala táke, hítare loiyóre ítara faida goríbo. Golot, golotoré loi, ítara hóraf fine tuai loiyóre faida goríbo. Tóile fura elzam gura Ruáinggar uore zaibó. Zaile yó golot hon, boga golot de. Hawa golot no. Hawaye añçá, hawaye haththól háibo, bogar funor mazé añçá bazaito dedde yían bogar golot di. Toi étalla híyo añárar golot. Ítara ól fatári hoibó, añára ya hoódde ki mobail salaito dito nosair, mobail nosalaibó, bout dhoilla bout dhoilla, héndilla hotá ókkol uçí aiyé uá. Thaimor uore eri, ze thaimor mazé ze hotá ókkol uçí aiyé, héndilla hotá ókkol asé. Toi cis híinoré gura koumottú manage gorá foribó. Añára ítararé uldha hoibar hé chance nái. Uldha hoibálla hé chance íba añáráttu, ítara zeéñtte cúru, ítara decór mazé zeéñtte añára hodom maijjí, hédin furai giyói. Abbar uggúa chance óibo, añárattú dec óile. Añára zudi dec azad gorí faillé, añára zudi decór neseneti ola ói faillé, añára kuwot ola zudi boni faillé, añárar abbar uggúa izzot óibo. Hoóde buang buang ruángor thiañ boruna banen hoóde, ze boruna thiañ, ze borunar thiañ duniya agagura mochúr, añára zudi hé borunar thiañr girós ói faridde óile, añára abbar uggúa dami óiyum, eçé bútore no. Eçé bútore háñcot mazé banas zuriyum de. Gañçor lati gañçor gil, zar kuwale ze sitil. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.